C'est dans les années 70 que l'eau courante a commencé à se généraliser à La Réunion. Auparavant, les familles allaient s'approvisionner à la fontaine la plus proche, transportant l'eau dans des bacs en fer blanc. Le fèr blan té in matièr ke lavé de produi té vien dedan. Donk, konm bak la grès, bann de lé Nestlé. Ces bacs en fer blanc étaient donc, une fois vidés, réutilisés pour transporter de l'eau, mais aussi transformés pour en faire des objets utilisés chaque jour. Le métier de ferblantier était né. Donk, banna té pran sa, té nétoiy. Apré, avèk sa, té fabrik bann ti zobzé, bann ti grèg, ti lanp, lantonoir, boudinoir, zafèr konmsa. Alain Hippolyte est l'un des quatre derniers ferblantiers de l'île de La Réunion. Son poste de travail, un tronc de bois en guise d'établi et une poutre utilisée comme siège. Il exerce ce métier depuis l'âge de 14 ans. C'est son grand-père qui le lui a transmis. Bon, sizay la, mon granpèr la donn amoin. Sa, i doi avoir in bon 35, 40 an. Moin la aprann avèk mon granpèr kan moin lavé dan laz 14, 15 an. Mé kan moin lavé 11 an, moin té gingn fé la lanp pétrol, moin té gingn fé larozoir, ouais. Même si le fer blanc en tant que matière première n'existe plus, Alain a su s'adapter. Il utilise aujourd'hui de la tôle galvanisée, mais la méthode de fabrication reste traditionnelle et artisanale. Mintnan, le fèr blan la disparèt, donk nou la ranplas la matièr par de la tôle galvanizé. Parmi les quatre ferblantiers de l'île, Jani Mahalachimi. Il exerce le métier de professeur des écoles, mais consacre la majeure partie de son temps libre à sa passion. Sé isidan mi travay. Koté, bin, o dépar, lété in afèr pou amizé, é in afèr pou amizé, lé devni in pasion. É konm tout pasion, ou koné, i pran aou énorméman de tan. Mi diré, tout mon tan lib, mi pas ke a fèrblanté. Sa spécialité, les objets de décoration. Néna in fort demann zordi sur des objets de décoration d'intérieur en fer blanc. Alor, kan mi di fer blan, sé tôl galvanizé, in. Mi travay osi le zink, mi travay osi le kuiv. Mé prinsipalman la tôl galvanizé ke la ranplas le fer blan dan lé zané 50, 60. Pour Jani, bien que ce soit un métier d'il longtemps, l'activité a de l'avenir. Koté, toultan mi di, in, sé in métié lontan, mé ki néna in avenir énorm. À condition, bien sûr, d'aller chercher des idées nouvelles, de chercher ce que le client i atann. Et pour durer dans le temps, dans cette génération robotisée, le principal moteur reste l'amour.